On est confiant, on n'a jamais eu la meilleure équipe de France à tous les niveaux. Mais un match reste un match. Donc il faut gagner sur le terrain. Voilà. Je suis quand même un petit peu stressée parce qu'il faut savoir que l'Espagne c'est une très bonne équipe. On a aussi une très bonne équipe, donc un peu mitigée, j'ai un peu peur du résultat. Man, I'm so stressed. I'm excited and stressed at the same time. We know that Spain is one of the best teams in the world. We have so much respect for them. They won the Euro. They won 2 years ago at the Euros, and they won against France. They won a year ago at the Nations League against France too. They have one of the best players in the world, Lamine Yamal. Very excited. I'm very hopeful that France is going to go through. Je dirais une bonne cohésion, un esprit d'équipe, mais comme d'habitude, donc j'ai aucun doute sur le fait que tout va bien se passer. Oh, je pense qu'ils sont plus motivés que jamais. C'est la dernière à Deschamps. Il y a eu des propos tenus par certaines personnes qui vont être encore plus motivés, mais je ne pense pas que ce soit ça qui les motive le plus. Ce qui les motive, c'est d'aller au bout de la compète et de gagner la Coupe du Monde. Franchement, on serait hyper content en tant que Français. On n'a qu'une hâte, c'est d'arriver en finale. Et pourquoi pas jouer contre l'Argentine pour avoir ce back-to-back qu'on attend depuis 4 ans maintenant.